Ағбан пилтірі аймаанда хаҷан даа «Хапчал» совхоз иң кӱстіглер санында адалҷаң. Аның ӧӧн алында, Томаҷахтарда, 1960 чылда аал хонии техниказын тыхтаҷаң мастерскойлар паза гаражтар пӱдіріл парған. Че хазнада килкім алызығлар пасталарынаң совхоз изіл чӧрібіскен. Аның орнына акционерлер пірігізі тӧстелген. Че ол даа ӱр тудылбаан, пӱдіріглер садыл парғаннар. Аал пазы Григорий Митюхляев ол кирекнең чараспин чарғызар айланған. Чарғы чарадиинаң гаражтар аал чӧбінің холына пиріл парған. Че оларны тузаланар алнында килкім тыхтағ тоғыстарын идібізері киректелген. Томаҷахтар аал чӧбі проект тимнеп, республиканың национальнай политика министерствозы иртірчеткен «Иң чахсы муниципальнай пӱдіс» марығға сыххан. Позының номинациязында чиңісчі полыбысхан. Сыйыхха 600 муң салковай пирілген. Че гаражтарға нахыр турғызыбызарға 2 миллион киректелген. Аал пазына хоза ахча соонҷа чӧрерге спонсорлар табарға киліскен. Улуғ соохтар турғанҷа, тоғыстар тоозыл парды. Амды ӧрт ӱзӱрҷең, суғ тартчаң, табырах имнег полызиин пирҷең машиналар, школа автобузы паза анаң даа пасха техника чылығ орында турар. Соонаң гаражтарның істі-тастында наачылағ тоғыстары иділері кӧрілче. «Иң чахсы муниципальнай пӱдіс» марығ пӱӱл сигізінҷі хати иртірілді. Анда Томаҷахтар аал чӧбі полған на сай араласча, гранттар утча. Ол ахча социальнай проекттерні чуртасха кирерге, аал кӧрімін чазирға хоратылча. Пістің главанаң хада ниик чуртирға. Позы даа одырбинча, піске дее пирбинче одырарға. Полған на кізі сурынҷыхтаң килзе, прайзына полыс пирче. Мин сағынчам, орта иткеннер, что ӱн пиргеннер пістің главаға. Томаҷахтар аал чӧбінің пу чылға салылған бюджеті 5 миллион 300 муң салковай. Ол уғаа асхынах. Че чапчаң хайынза, ахчаның узы-пазына сығып аларға, ол-пу сурығларны пӧгіп аларға чарир. Анзын чахсы киречіледе изелчеткен гаражтарны чуртасха хати айландырғаны.